Muslimun xanu ye ma sigi ke ŋa, taxalle ma xu horma tange ye ma sigi ke ŋa. An xawa ke ay Mamadu na ke ɲa fay. Bawoni haqiqa nga banganna nga keta. Mamadu ran taxi toxono ŋa. Kunga toxo taxunno tatana gajaŋe tana gana ɲa ke ŋa na ntine ke be mi gande yimbelli kani ŋa. Mamadu sayi beni nga giri Madina folla kun noxoni ŋa kurungara i ga ro de ben noxo ŋa ta. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, maga di o feni kanga, maga tini wi gajan ɲira mun baga ni bane ta, Allah da ɲamari yenkine, Jibril ri katte. Antino. Amma ga yira mun baga ni maga na jofe Banu Qurayza kundan na xane. Ma Banu Qurayza, maga sigi de. Xos continue. Manganda Madina ɲiɲe ke mu mancu su sonondi bakka Yahudiya nin coben. Xannu suga xadina xanganta fo sirono. I tigitine yata kattu waxati be i ga jikite a yi nafana. Nafa ganta i dangani gurjana. Muslimon maxawa i kilu nin nan taxu Yahudiya nin pinkara. Faranti sayi beni ndang no ɲayi. Sere wo sere maxa na xa saran calli yere, mo gana jofe Banu Qurayza. Ken bire la xa saran ŋa xatillo, fo toxo. No ŋa xo sayi beni ndanga, sere su maxa na xa saran calli yere, xoron daga, ma Banu Qurayza. Faranti sayi beni ntare, i daga. Yo, woni tarixun cefe ɲa, wonta sariya sefe noxonti. Bawoni sariya ngumu i gana ɲi ke xaranga. Yo, ko ŋonen ti yere. Sayi beni ɲogoni. Awa, ba iti, i gana mugu nanti faranti sere maxa na xa sara salli yere, xoron daga mo gana kiɲe Yahudiya nin kundanga. Iti fare muradin niyata, xorna jogondi. Donc, o kura salli no ga ragene kille. Ora salli no na ragi an fo to. Kun calli. Yogoni kun katino fare ko dogon maxa salli, xoron maxa salli. Kun kun ma salli, kun daga do fare mbata alayhi salatu wassalam. Donc, sariya gumun na ke xara, pour na kafu, i gana ni sariyan xaranga. Nanti, sariya gumen gana ɲamariye be kinoya. Est-ce que na ɲamariye ke maqsadu ɲa koro siba? Mo na ɲamariye ke yimme a dabari ba. Yogo na ti no, parce que ko da sayi beni ɲogoni gal maqsadu ke famu ba, nanta wure gal xurna jawondiya. Kunti donc, ko kura salli karma mo ga ragene problème lay. I kunda maqsadu ke a korosi. Ko kube ni ga tino a ga to maxa salli ro maxa salli re. Kun kunti ɲamariye ke ke da, o daga maqsadu korosi. Yo kin ken ne sariya gumun ga xaranŋe be ne berni. Ganta to munni sere be ni ga tini. Sariya gumen gana ɲamariyen kino ya fini ŋa. Sahaba ni ya gana ɲa fiya. Ora ga ɲa a kini mana, ɲamariyen kini mana ntunu su, wona mana ke a korosi. Sahaban ni ke ɲa. Yo sella gana ɲi Allah subhanahu wa ta'ala gana to na fo de boro gada fo ke debarindi yimmen tubane. O maxa fo ke debari moxo ya, a na ɲi debarindi yimme ke ganta gasu moxo wacca. Minna mudu ŋa xatin pay kiɲene, sunxaso ŋa na dangi. Yelli sunxaso, minna mudu kalla ga toni bagandi wo. Mana ɲani ma mana ntay to, anu do ko iti, mana ɲani. I da hadisu ɲogoni yimmeni ko, har gana ɲi soxe nga kun hadisu santa xundi santa mbala xundi ɲimmeni kamma. Lakin i da hadisun ko, nanti, awa, la farendi ko. Mais ala kulli hal, muradin ken na tuwanu ŋa, i da mana ke muru mi ga tini mana ke ni a kotani, ɲaxaliyen kotan do, yigeyen kotan do, awa, ɲaxaɲani, ama xawa dullunten toxo jaman noxo ŋa, ama xawa seredi kore nan toxo a kota, a xa ganta, a ganta yigene. Donc, na minna mudu ku bagandi pour i xana maxa ɲa, ɲaganu ŋa ken kota, soron cudo sallen do ɲaxaŋa me, i xa do kampol laxu ŋa, i ga ɲagene. Yo, sele gana ɲogora tunanti minna mude ŋa la sariya ndere titi kiyai. Ke gana xoro da nanta dabari ti kiyai. Yo, kembere, na li, xo sere be ni ga Francia, na li minna mude bagandi yere, par exemple, tamar funcu ŋa, wala na bagandi yilli funcu ŋa, matu kella ga, sariya ngume ke maqsadu mu jara na moxo be. An xoni de ɲamari ke dabari, parce que an da yilli funcu bagandi. Yo, xa est-ce que ken yilli funcu ko an ga ni bagandi yere, o ga na ku kebe sasa, na dagi jurmi miside, o ga ni kini sere be yere, o ga ra kebe yere sasa. Kun yilli funcu ra ɲana fo ken kota ya. Yilli funce xara da ɲana fo yi, mais o ga no kuni ku be ni sasa, te gante, tiye gante, awa karado gante. An ga na yilli funcu wutu, an ga na daga juru miskina. Sere be ga rini, awa, mi ga sungundini pasi ɲa pour a na li, walla kummene di xawro. An da yilli funcu xoro, an di wutu, an di kinai. A ta li juru mi kam, i kam kara, fon kara ɲa ta. Naam. Misale ɲani ga ra kini kudo na tu, sariya ŋa na ɲamariye kini golle ŋa, yelli ɲamariye ke ga ri ti mana be wona ken xat, wona ken korosiya ba, walla wona ɲamariye ke debar ta har fini ŋa bonno ha. Fo sante ke ŋani ke be wona ɲamariye ke rima na ɲa korosi, ga na ɲa wara ga tunu, wala ga na ɲa wara ga tunu. Wona famu xana ti ke ɲamariye ke na jarabiye ɲamariye ɲa. Bawana Allah ko me ɲamari nan tan na foyo go debar anta ma nan tume kenya. Nan jarabi nan wure baga na fa ina tu yalla nga dungene ke Allah ko ma ko ga na ɲamari fo be nga dungena debar. Tayyib. Saybanun su su giri ke ta yo tengene Banu Qurayda kundanŋa. Farenŋa di battenŋa sallallahu alaihi wasallam, a wa sette faren kamma. Drapeau ŋa Ali ibn Abi Talib ma radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Umm Maktum, faren da ke ŋutu nan ta xu Madina kamma. Mana nan ta xu ti kundon kamma, musulmun kundon kamma. A kota harsa jatenŋa wujunu sikki sere. Yo. Xoy ngar ko moxo be, yogoni kunŋa, waxati ngarage kunŋa killenŋa, killen noxonŋa, yogoni kunda, awa, salli do killenŋa, yogoni kun xa daga, miga jofene fare nga noxo be alayhi salatu wassalam. Banu Quraydan ko, i gar musulman kurun ŋori, i kanu. Yo, i gar golli bure be deber ke ta, i le fi na mullin bo si bakka golli bure ke noxonŋa, jambe ke be ga debari, i wo mulla, i na mullin bo si, na mullin bagu bakka i jambe ke noxonŋa, i na lo juru nin kita, i na fare nene xadi tine nonŋa, i na diga mutana ni ko. Xa, ken ŋa xatin dangi maxa, parce que a sabati musulmon da keta nanti ku, de toute façon, andi hari nda limo lenkene occasion bana duku. Contrat yimme be godi na xanga occasion, i kunda, ken contrat na occasion dugundi contrat ɲa. Wa i gara tubire be nanti do musulmo la taxa mem ku xanne musulmon butu buru, musulmon pare na i gaja, i pare ni xataba kama dina ya, i ro i kani noxo, i taga i noxo, i di fo la kuntaxi. O ganni haro ku meni bange Afriki, gaja gaja nga no nga dabu be ni, ga ni taga yu taga noxo ma sinani do kuntana. Kunda susu wana taga xoro ɲaɲine roro xaba, i gana taxindun dabari roro xaba nen toxeta do buguro xaba ne. Ya kota i kuɲi mene de simma. Bon, sasa ngenge komi ga baro derga mun ke, o gana fulla kun kun taxi ke inda tampina ille kati kani. Xola gar ko moxo be Qur'ane de simma nanti taga yu kura ye kisindini. Alla farandi sayi benin taxira kunŋa. 20 do wuru karagi. Xason toxo ti bito karagi bane. Seren toro, seren toro. Imme gara tuke da nanti feranta gajange ɲa, ini imme ɲa ta fare alayhi salatu wassalam. Bani gana continue ga moxo kebe dulle ɲani su karni i taga yu ku noxoni ŋa, i da muru muslimo ku maxa. Nanti wacca, bon, d'accord. Annabi alayhi salatu wassalam, Yahudiya fono be ni ga bogu yere, andi da sartini ɲa ko i ga bogu ti kun sartiniya. Banu Nadir. Mana i na bogu, i di na burundi ga janyo kun nan daga. Yo. Anna kemme ɲoŋo xada. Wona bogu, wona buru, wona buru, wo gara gana bure sugutu, a do ga janyo ko di na daga. Fare mu dumi alayhi salatu wassalam. Awa dumi. Parce que ay ku ga janyo ku be gi max, i di gana daga. Kinciga bane na salli fana ngana ni kiɲene, i tali ku ga janyo kuro, man annabi xonnon cerbi sine. Bon, i sa saga ɲa kundu ɲayi. Anna wara wo yimme ni kunna bagu. Wona burun toxo yere, no se, o ga ɲa kuncu toxo yere, fal mudume. Alayhi salatu wassalam. Am dume. I tanti manna nabi. Adino, xa kuɲanta bagu sartin kono. Xa duŋene ya, xa na bakka, xa ga bakka, xa ga na ɲi bakka, xa bakka, nke ya ga sartini be ni kono. Xa duŋene ke ɲa. Bon, i d'accord. An ga sere be xayini a ga rini, a ga kiten karna. Ke kaman na li a ga ra kite su kara wo duŋe. Annabi alayhi salatu wassalam, a da, a da Abu Lubaba wutu. A ta Abu Lubaba da sasa ga ɲa kundu ɲa. An ke nan kito di naxa. An ga ra kite su kara, ke ɲa o duŋe. Yahudiyenen xa ti an ga na kite su kara kambe duŋe. Abu Lubaba, faaren cayi be ɲa, radiyallahu ta'ala anhu. Aws xabila lemme ɲa ni. Banu Qurayza ke be do faaren ga me sasa i la da lemmo ɲa ni. Donc Banu Qurayza n kolla nta ken tuxu bana nan ta nti mulla. Faaren xa confiance nte ŋa kamma parce que faaren sayi be ɲa ni. A sigi a kore katti a ti xayan xa. Xa xos kitte mulli lo xanne ŋa. Na kitte ke ɲa xo xome an ga na ɲi seren kursini. Mana na koyi a nan ti xa ga na duŋe su, faaren ga na xa kitte su a na su xa su kursini. Abu Lubaba yimme ga ɲa masala ŋa ken palle. Bawo sere sere ŋa na fofo de bera ŋa ma xawa de berni a toxan kilu ŋa man kalle. Abu Lubaba yimme ken palle a ga ɲa masala ŋa ti geli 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 gere ken golle de bere yani na ko Yahudiyeni kuna xa ga na duŋe ke su a na xa su kursini. A ti da tunanti da Allah jamba, i da Allah faare jamba. No ɲaana ke ɲanqa yagunte, ɲanqa yagun daraga. Yagun daraga nan daga do har faaren nan taxu i ni jonko i be. Adama ɲa daga duwaye tu nan daga du tongi. Miside noxo. Miside gondoma yogo. Na kacce ŋutu na fana du i do gondoma ke. Ti inta gilli yere malla ga na kiti xibaare ŋutu gebe. Parce que i da Allah jamba, i da faare jamba. Faare ga da tirindi manne xane ke, ay me buguta xibaare moxo su, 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 a ga da fumbe de bara yimme ko. Yo, Allah faare alayhi salatu wassalam. Yo. Astaghfirullah, faare ma yimme tirindi, faare ni sonya tirindi ta. Wa Abu Lubaba xibaare ŋa, xos buguta xibaare ke moxon su. Ta da ga na ri. A tuubinte ga na ri su. Min ga da Allah ɲaagana yan fama. Xamma a ga kebe de bara, ken de bara duguta falle. A da jambe de bari. A sefe sunto ku kuma xa xibaare ŋa malla ga na kite ŋa nduranka. Bo Banu Qurayza keta, i kun ga da wari keta nanti fera sunti da i fo i na ɲanqa faaren kite ɲa kamma. I duŋe, i tanne bangana ti fo be keta. A ti fofo ga da gajaŋa gajaŋa na ɲaana suyetu. Fina. Fofo ga da gajaŋa gajaŋa ɲa, fofo ga da gajaŋa na ɲa raga sette siɲa raga gajaŋa na tona su tongi fina. Awsu xabilan be la danga Yahudiyeni kuri na xanga Madina noxo ŋa. I ro xattun noxo ŋa jiwure, gani katanni be, annabi. Maxi yagundi ke yagundi moxoy, an ga da Banu Qaynuqa ɲa moxo be, an ni xa ɲa kundun ŋa, Banu Qaynuqa. Banu Qurayza, Banu Qaynuqa, Xazraja xabila Arabu ku, i ya la dalle monu kun ŋa. Donc, kun ga xate moxo be, Awsu xa xabila be ga no xay mulla, i da dalle ma Yahudiyeni ku be ni farengi xatana wacca, an duru xoto, an maxi roxo roxo ni moxo be ga mburonte kitere ŋa, a na famu, bo ku do Yahudiyeni ku maxa daga ti wala, Xazraja ken xabila ŋa, i kun ŋa ga na ɲa moxo su i kundi awa i Yahudiyeni protéger xa ku, i kun ŋa i da faren ŋa ra di sagonda baro. I ri kata Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, i ga digamunu, nanta na ŋa nan duru xoto, a ga da Banu Qaynuqa xabilan traité moxo be, a na Banu Qurayza xa, awa xabila ŋa, a ni xa traité i da ŋa, kundun ŋa. Faren jaabi da sallallahu alayhi wasallam. Bon, xay duŋe na ba sasa ga ɲa kunduwa. Sere baane na kite xay me ya na kiten kara. Ken na kiten kara nda kite be kara. Ba faren ŋa alayhi salatu wassalam, la budda min a xa na diplomatie ɲa de ber bawoni. C'est vrai qu'a ye tu Yahudiye ni ko a ga ni xata, Yahudiye ni ku da la le mo ku be ni ga maxa debe ke noxo ŋa, a to xen toxi noxo ŋa, nta mulla i na fitina kumunten toxo du maxa debe noxon di. Walihada kumpinda mugana raga tiniya, xoro suna sere murona kaman cigindana kiten karona xanti. Ken intelligence ko xore yayi, fini ŋa garta musulmon taxa dungeni ya sasa. Gil ganni musulmon ɲaɲana, jamo fili gana woreme, har kata musulmon ku garini. Annabi alayhi salatu wassalam, a ɲi me do wori, Makkankon ga do me futu do Hajar al Aswad, xabila suna ti ke a na roni place, xabila suna ti na ti ke a na roni place. Ile gari gemme man, i me ti a xoronta xona folla xinco, ser fana be nda woro kam mosu dunge ke ŋa na kite be. O ku Soninkara ga na ɲi ke an da kite be ko gante gemme a na do o ku he o kun taxay. O na gurja. Parce que yeri wura ko yan taxoy. Yeri wura ko ga taxa serenge bana ga na kalima be ko, kalima ke a ra taxa tigi sine. Ken ga fe, Alla fare ɲimme di Alla fara xu. Waxati ni ɲogoni, a na kite ke bakka du maxa. Bawa ga tu ke ga na kara su, i ti na peut-être a ga kara do ke, a ga kara. A na ti xoro suna fa wona sere sigindi ken na kite ke kara. Abundu baba fa birenu. Faren ca i be ɲani. Sa i be na kiten kara ni bi ɲimme ŋa taxunu. Wure ɲani ke ŋa. Mais annabi ɲimme ken di pele. Mana wure ni a na ta har tuwana ɲa. Har xirse ɲa yi. Waxati ni ɲogoni, fini ɲogono wadu. Sere yogo na dabari, wurente ke ɲa dinanta ɲimme na dabari. Dinanta ɲimme na ɲa, fo su a ɲimme a ga dabari. Donc, Alla fare ŋa alayhi salatu wassalam, ti da sasa gana ɲi xa gana dunge. ألا يرضيكم أن يحكم فيهم رجل منكم. Xa kun Awsu xabila, xa be ni la dalle munganiya. Sere na kite xa, ke kama na ɲa juge. Mana ɲa, a na ɲa arbitre, a ga na kite be kara, i me ti tiye bo. I me di xirse ŋutu, Saad bun Muaz. I ti Saad bun Muaz, ken na, ken ga na fofo ko, awa, o dungete. A ken Saad bun Muaz, bire ndu kumandaŋa, kumuku kurenga xatinga, Ghazwatul Ahzab ke, Ghazwatul Khandaq ke waxatinga. Joginde kumandaŋa nanti xonno ku, i da bunutu tammen. Ken xibare garin ken bira joginte. A joginte ɲani, bire go gada sigindi misire ke kara, ken bira ken ŋa sakkano. No famu, mana nonga di ɲiri ken bire siginduno pour i ga joginto jarana nonga. Sere beni say beni ko i ga jogi kure ken ko i ga jarano. Ken bira ken. Faren da faren kay sallallahu alaihi wasallam nanti i daga i da nalli. I da wutu i da satundi farenga. Wa Awsu xabila. Ngana i xabila ke keta. I fur suguru ku susuru goren pane. I da. Wa, anni muka ken bire keta, i da gilli misire ke bange, ye tengini Banu Qurayza kundan bange. Awa, i kun xabila ke keta, i susuru menye keta. I ga pression lona kamma. Durxoto ade an ga kite be karna, an nan kite ke gamundi, an nan durxoto ade, awa, o la dalle moɲani. Awa, amma wori ba, ke Abdullah ibn Ubay ibn Salul, a ke la dalle mo fare ngani xatana bakka de be ke, a ga doro ina bakka gabe be de bare, a ga négociation gabe be de bare, pour fini ɲogoni fare na makke ɲa nga soronga. Sa'd ibn Mu'adh, faren sahibe ɲani, sahibe be gani munafiqi fe. Sahibe, faren sahibe ni mpo xala sintondu bana be yani, radiyallahu ta'ala anhu. A ra du toxo, لقد آن لسعد أن لا تأخذه في الله لومة لائم. A ti waxati li sasa a ga jofe. Jalaginda, jalaginde maxinke Sa'du ra ga Allah xibare. A sahih. Parce que a ga raxe kebe sasa, fare ɲimme dunge nan tangana ti fobe. Yahudiye ni dunge tangana ti fobe. Arabu be ni gano Aws xabila i tangana ti fobe. An ga lankani waxati ɲimme yimme yimme ne ken ŋa xati ay. Yo xa pression ni ku xa be su ga kamma waxati ŋa. Na pression ni ku su bagu du kamma na la kiten kara. A ga jofe faren ŋa alayhi salatu wasalam, ke bira alayhi salatu wasalam ta wono. Allah faren ti, "قوموا إلى سيدكم." A ga da hayna gar ni ba sallallahu alaihi wasallam, xa gira xa mo xa senga. Xana yan kan ba ki da ban kam. Iri yan kan di. Ite danga Sa'du danga iti Allah faren ŋa alayhi salatu wasalam, a da ɲa sigindi nanti nan kiti Banu Qurayza Yahudiyanu ku xibare. A di ɲa wori ya da Abu Lubaba sigindi, Abu Lubaba jambe. Allah faren ti danga ti a da Sa'du ganga ti, "احكم فيهم يا سعد." Sa'd kiti, kiti di. Fare Sa'd di karampa. Alla faren pay. Da Alla faren pay. Faren de famu. Parce que soro be ni ga birene do me, xa ga xatonŋo do me, xa yi me tu. An xo sabu ga question ɲa posé, ŋa na kite be kara Alla annabi ɲimme ŋa duŋene i ba. A ga da Alla faren payini, faren ti da kiti di an ga na fofo su kara o duŋe. Ti ga na kite be kara xa yi duŋene ba, i xa ti o duŋene. Naam. A toxo kara su a na tirindini. Xa xa yi duŋene ba. Xa xa yi duŋene ba. Ŋa na kite be kara xa xa yi duŋene ba. Parce que a tara funu ɲa ga wono no. A tara funu i ga jalle ma xun xoto ɲa. Digamen ko ŋi no ku ŋa na gabo bane ta, a yi men ta xunde ŋa me ya xoto no. A tawa. N payin kiten karna. فإني أحكم أن تقتلوا الرجال وتسبوا النساء والذرية. N kiten pay. Fofo ga ni yugo ɲa ga kiɲe ga jalle xe, xa na su kari, xa na yaxaru ŋutu, kutu ŋa xa ne xotay daga. Parce que Saad bun Muaz, a yi me ga digame ke be ko birenu, digame ke sunu ke ɲa noxon di. Na kite kara jale gine, a na ga nta jale gine ya xoto ɲa. Sere ga kite su kara ma sere ga na jale gine. Lakin na kite, na maxa kanu jale gine, a na ke jale gine ŋa kite ke di, ke ya xoto ni kita na maxa. Parce que yere wonta sondon xibare, wona haqilan xibare no sariyan xibare. Sondome, a kinne ye ɲani. Fini ŋa na xoto ta warandiniya. Ke ɲan tubabu ni ga ti n da ŋa sentiment, sentiment. Fu be ga ni sentiment ɲa. Sondon xibare ɲani ke ŋa. Banu Qaynuqa wa sella ŋa faren da la kun xata wodi xibare ŋori falle. Gajaŋe su ga na ɲa gunne ke noxo ŋa, i taxe ŋa noxo. Banu Nadir wa gunne ke noxo ŋa, faren xa ndi xa xata. I xa sima xalle mencu gunne ke noxo, gajaŋe su ga na ɲa ma faren ga da tunanti taxe gajaŋe ke noxo. Banu Qurayza ku wa na gajaŋa na xoro ɲi mani. Faren ga na daga ku di sima xalle muncu wara ga daga gunne. Har siganti ma, har kafa ganti, har kita dugu ɲa. Faren ga da kusu wara ga daga gunne, nanti xata bakka Madina. Ken bire ay wa yimme andi dina ngurjandi moxo n préparer gunne noxo ŋa. A ke ŋa na ɲi bakka duna noxo ŋa. Gammi si Madina ko ma da ma ɲi har wuru bane wuyini faren palle sallallahu alaihi wasallam. Wa lihada Saad bun Muad ne sahibo xore ɲa, stratégie ni ɲa no ku ŋa, stratégie a wure na mane sere be ni. I ga gajaŋu xibaruntu. A watu nanti danger su, kudu ga Madina noxo ŋa, i danger lo xen ke ɲa yi. Diranta i ga na daga bogu Madina noxo ndi. Yo, ke ɲa na ken tita, i na yigun kari, i na yaxaru mani gora xo, kutu ŋa ne wori na. Alla faren ti da ŋa sallallahu alaihi wasallam, لقد حكمت فيهم بحكم الله يا سعد. Saad, a ti an da Alla kiten kariya, ke na Alla kiten. Jambanten musonne ke. Ken palle Alla faren di ɲamari nen deberi na kiten ŋa i na bagandi ya xi maxa i da kiten ŋa i da exécuter i da bagandi ya xi maxa. Fofo gani gajaŋ gajaŋ ŋa na ɲa i da sukari. Daga loxo na buru jukka fume. Ken kota kafan bane. Sa i be ni ngere kafa be bane, bane, bane kafume Banu Qurayza na ku ŋa. Wujune do kamu kargi kafa. Ke ɲa kafume. Mexen doro ken bane, mana i gajaŋa no mexen doro ko, kamo sikki mexen doro ke. Wujunu filli ga walle. Kamo kargi xodora. Xodora ni beni soxo ŋa na ɲi. Bawoni ganni gajaŋu ga ɲanti tammu ɲa. Serenti telle kure xodora ŋa nta maxa. A ɲa ya walla dukane an ga terene ta falle. A ga gemanda ŋa tammu ŋa. A kota yire kamo kargi xodora ya ɲi no ŋa kota. Ken do mobulu be ga no ŋa, do yo ke tana, ɲogome, tammise. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a da taxmisu ndabari, taxmis na mana a da taxandi kargo. Taxandi karga ne andoro be. Musulmon ke si xore noxo ŋa taxandu naxati, taxandi xima, a da taxandi naxati. Ke kure xa, Xoy ga ku ŋa nda ŋa moxo be birenu. Ga na li ŋa nda ŋa na ti kure fe. A na ti kumu ku kuren kutte ɲa fa ke kundu. Biren be Alla ga da muslimo ku a ga da yida ga da Makkankon xataba ki xannun kamma. A ga toxa do Madina, Yahudiya ni mbane a na xa Madina. Birenu ke ga daga kati, Nu'aymu ga daga kati bire, wa an toro ŋayi, ga jangi ke waxati ndo ko ŋa nda, a ga da digame be ko ŋi danga. Ken digame yimme a fay ke kundu Makkankon ŋa, finga na bono i ga na daga i na fin toxo xa do Mamuru na xa ŋa yere. Ke ɲa fa ga ri a ga ɲa kundu sasa. Ke kundu xaran xore tana ko ŋa mana kuru ku filis ke kure noxon di, Ghazwatul Ahzab ke do Ghazwat Banu Qurayza ke noxon ŋa. A ya ga ni na waxa kur fono be ni, yaxaru, ken di ɲi yaxaru ŋa spécialisé, na wutu gani Badr kure, mo ga ri na Hudi kure ŋa, mo ga jofu no ga ri kebe sasa, yaxarun do jogin to njarande ndamu, yaxaru ŋa yo ko presque, i xa da, i taxandi, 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 taxandiya, ɲoŋanun kitiya, jarandanun kitiya, yigande soranun kitiya, sorogondanun kitiya, soron xa kiti noxo ŋa i ga farindaxuni ŋa killu yogoni yayi, gajangen noxo sayibe ni ku yugulla ga tetelliya, yaxaru yogoni xa i xa spécialisé ya ga kunŋa, i xa ga kundabarni, yogoni xa ku i ga voyage ne, i ga tele Makka ni walla Samini do, i ga xibaru xayini rini. Kiɲa ku xaran xoro, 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 xoro yayi muslimon danŋa. Wala hada waxatini ɲogoni, sere be ga na ɲa ŋa tarixun xaranŋa, an ga na ra, an ga na wori lenki, muslimon ga muna na yaxare ŋa na ɲilla ɲaana moxon be. A ɲi men ta xa hara wuti raxe tunu. Axa, muslimu ga muna na ɲa ɲille yaxare ɲaana moxo be wacca, i yille ne tin xadi nan ta giri dina ke ay xati. Ken noxo fo la samantu xoreya. Banu wacca muslimon daga mi ga sage question posé ne, est-ce que yaxare la gol ɲaŋa, ba ma yaxare la gol ɲaŋa. O le ga question ni posé ne, yaxare ŋa xaw gol ɲaŋa condition ni be ni kamma, mana sarti ni be ni kamma. Yaxare ŋa na gol ɲa gina buru ɲaana moxo ni be ni. I tele question posé directement, yaxare la gol ɲaŋa ba barantu gol ɲaŋa. Axa, ku kundu sasa, fare ŋa ko da alayhi salatu wassalam, n famu, a da, i da xayamat ne ɲa sigindi, tilli se, tilli su ɲa sigindi do misiri ke karo, yaxarun ga jogi to jarani noxonti. Ga jogi to jarani noxonti. Sa'd bun Mu'adh kunŋa. Danga i ke kitiya de. I kun kari, xana yaxaru ma. Nanti ke bira joginte ɲaani, parce que do xonno ku watta munce demey. Ta mengare ke ŋa xati ya ga jogi. Donc, har fare ŋa xili nan talli kiten kara ke bira joginte ɲaani, awa xoyo ku ora itin non da hôpital sasa, awa muslimon hôpital ŋa misiden karaŋa, i daga wutuno ɲaana ri time. Kite ke kare en palle kuma, a falle ken Sa'd, jogiye ke be ga mana, jogiye ke be ga ɲayi, jogiye ke a jagi, ma ke ŋa husni kalla kendi. Radiyallahu ta'ala anhu. Ke muslimo kuriyen palle Madina, Abu Lubaba ke be o ga da xibaren toxo falle birenu ga ti an danŋa nanti a da kore ndabari Yahudiye ni danŋa nanti xa ga na duŋe su. Mamadu na xa kursiniya, a ga daga duyetu, nanti sasanke i ke da Alla jamba, i da faren jamba. I nta xa dungo sana baka gondoma ke malla ga na yampi maxay. Malla ga na i kiten kara. Bon, annabi ken xa, a ta ga na tube, a ga na ri sumi xa ga da Alla ɲa ga na ɲampa maxaya. I na istighfaru ndabari. Xa kite ke ba i maga da tirindi nanti malla ga ni kiten kara. Ken ke malla ga na kiten kara. Bana i me ande ke lo du ka bana nanti kacce bakko do malla ga ni kiten kara. Yo, annabi ɲimme ken kata istighfaru ɲa dabari. Xa kite ke, ken ke na Alla ya ma xa ga karna mo. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala da aya liti, "وآخرون اعترفوا بذنوبهم." Suratu Tawba noxo ŋa, Alla da aya liti, a soro tanani, kundo golli burun dabari. I xire ti junubuni ŋa, xo ke moxo ke sasa. A ken xalle ke sere sumatu. Sere sumatu, a ga golle ke deberini. A da deberi sere sumatu nan ta da ken kore ye deberi Yahudiye ne kuyi. Ay me anda tunon do no nanti da Alla jamba, i da faren jamba. Ay me anda ga duye tuma misire noxo ŋa. Nanti nte gille Alla ga mi kiten kara. Kamanen da li وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. I da fini ɲa ɲaxame me fo siren do fo bure. Ha? Fo siren do fo bure. Allah faren ga ti sere be da ŋa na li kiti. Vraiment, muslimen xanda ɲa moxo su dambe, hadamaren me ɲa ga na ŋa ma ɲaxame yende ŋa. Ganta yero ku ŋa fasamu ta xo xore faren sa be ke da ŋa yere. Ke ɲa ga na yimbe ga xira tay nanti du gollu burande, sere su xa ma tuxa. Lenki sere ɲa ga na ɲaana muxundini إلى يوم القيامة. Ma do kamane ŋa na gamu kota be sere nti ken tuna maxa. Yo xa Allah faren saybani. Ke sunu xaranŋe ɲa muslimen da muslimen na ke sutu. An na kafa mbire noxo ŋa nanti fini ɲogone ɲaana hadamaren me maxa ya sere nti tu. Xalla ke be gi tu. A wose, a ma ta sere na tu. An nan bosi bakka ya, wacca Jibrilu nta xarini fara sere na wana sere daga duye tu miside nanti Jibrilu ma Allah ga nan kiten ka. Yo, lakin Allah ya xire ni Allah danga, Allah ya tilla xire Allah ko mo xoron danga ngar golli bure be de bari inan de manga bakka no ko ni ko. Bana Allah ti de fo sire no fo bure ɲa ɲaxamino. Kaman da le man, عسى الله أن يتوب عليهم. إن الله غفور رحيم. Yo. Awa yere ke digame kundu sasa. Tafsir sante ma nona tafsir sante be gan xawrun ke ay kam ken ya nanti. وآخرون سرطان اعترفوا بذنوبهم kun خلطوا عملا صالحا. I ga ra duye tu nanti tagili no ŋa ma Allah ga ɲampi maxa, ma Allah ga ndi kiten kara. Golle sire ɲaana ke ŋa. وآخر سيئا. I ga ra xan kitelle xanne ŋa na ko Yahudiye ŋa na xanda dugu ŋe ma amar kite an xakara xo xursiniya. Ken fo bure ɲa. Xa, pourquoi xa ga ra ke deberi fo bure ke falle, i ga ra fo sire ke ɲaxamana xondi, i da dabari ya jikke ŋa, عسى الله أن يتوب عليهم. I jikke ni Allah na tuubi maxa, Allah na yampi maxa. Ɲam xibare li, إن الله غفور رحيم. Allah na xafarindana ɲa, Allah na yampana. Idan, ken bire, ke xibare xa ɲa, ke kure xa ga ɲeme Allah da muslimon tumandi ke ta. Yahudiya ni ta xalle ma kun toranga. Banu Qurayza daga, Banu Nadir daga, Banu Qaynuqa daga. I su xate bakka Madina no. Bana bana ŋon to ko fonkara ŋa malatu Khaybar. Yahudiya ni kirsu xoro yogoni. I ku ŋa daga taxuno, i di dun ko no taxuno. Awa, i maxamu nguday nanti, kumbe ni ga Xaybara ɲiɲe ke kamma. I bagu Madina ya fare gari xata. Lakin, Ghazwatul Ahzab ke be o ga da wari wacca, o ga girey. Mana jamon cugari meyi fare ŋa ke kure be o ga girey. I kumbe ni ga Xaybara, i ya tabaten ni ke ŋa, i ya ntere do gunu ku noxoni do debu ku su noxoni ŋa. I ga garon ko ŋa soronda ŋa, i ga garon ko, katan ke matu. Awa lenki kota ke, wujunu 10 sere ya fay ke do ke, a su perenten pour fare mbara ga jangi ŋa, wujunu sikki ya fay yere, wujunu kargi ya fay yere. Xa kumbane ne, xa taqi ŋa ta xibare ke. Ila akhirih. Mi ga Ghazwatul Ahzab ke. Ke sine be o ga sasa ga ni sine karagandi ke. Ke sine karagandi Allah fare ŋa da Zainab bintu Jahsh ke sine karagandi ya. Zainab bintu Jahsh amana fare mbariya. Zainab bintu Jahsh a ya ni yaxare kebe. Faren bi salle ma Zaid bun Harisa. Gadi ɲa ga da wutu. A ga da wara. Kamanen ga da a yaxinden denindi a daga. Zainab bintu Jahsh yaxiye moxo ŋa Jeydiya. Allah fare ɲande murada. Jonŋa di ŋa soroku, i ɲa xoyi wa balla, Qurayshi ganka xumpayi, hora xumpayi, Zaydi no kuma xasini. Xa i dune. Arabu, i ma ni duŋene, i le ɲaxare na yexindi sere, o ga tini sere be da ŋa mawla. Mana xo komo xaso. Parce que toŋoni nte ma ɲa i nanti xawanca ya arabe ŋa, arabe ŋa fe. Nanti xawanca ya arabe ŋa, arabe ŋa fe. I ma ɲi ke duŋene ke. I toŋoni to ma ɲi ke ŋa. Filemane yan yere kuwa, Labuda na ken koya, pour que xisa ga ro no raqe ke be, an na digame ke fa. Ken pina manne, ay xo o banŋe yimme, i ga ɲaŋana sere gebe di kawu lemme misono, yaxare gebe, i na di bayire me miso, i na ta kinale. Yugu gebe, i na di kawre ɲaxare miso, i na ta a yaqqe ɲani. Ken me ya ɲi Annabi xa do Zeynabu bintu Jahsh xibaare ŋa. Parce que Zeynabu bintu Jahsh, faaren bayire ɲaxare ɲani. Qurayshi ga n ke ɲani. Selli ku ɲaxe nga sere su nanti ken na xawrini Zeynabu yaxi xumbane. Ken na Muhammadu yimme ya. Ken pati Muhammadu na lamuru i kome da. Ke nan toxo, seren kilu ŋa digame ke noxon di. Yo. Biren be, Allah ga da aaya ti Qur'ana ya, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Nanti, أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Nanti mu'minini i go yaxare wante tele an da Allah di faaren ŋa na kiten kara nan duguta ɲa na ɲille duran cugande de barni xada nanti nteke ma ke, ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. I be nda Allah di faaren kutan canku sanku ilate. Ken bire, Jeydi Dawutu, awa Jeydi maxa, awa xa yaxare ke da kibriya un koy Jeydi ya. Maana da koy Jeydi ya nanti xabila ɲa pasa xabila. A da kibriya un do azaman koy. A di hora kundo Qurayshi kan ka kundo ya Araba kun koy Jeydi ya. Yo, ken ŋa Jeydi ma katu ken ŋa, ma kata muɲini. Jeydi ma kata muɲini. An xawa kundun xa ya xa, yaxallen mon pilli bane ŋa na dufungondi bane ŋa su bane lanta muɲini. Ken ŋa ɲa yugo ɲa ba, ken ŋa ɲa yaxare ɲa. A da xibaaren ko faaren da. A nanti Jeydi, nanti yaqqe ke Jeynabu de, a gi maxa yi moxo ba, o xa da dufunŋi ya. I sabara maxa i sirinŋa, ganta yonki liri. Yo, Allah faaren ŋa, daiman a na tala ŋa nan cabari. Daiman a na tala ŋa nan cabari. Sabari. Xa ganta kusaro filli Jeydi a do Jeynaba, i na xa ke. A ga xoto, kapalle ma ko xoto, a ga xoto, a ga xoto. Biren be, har Annabi ɲimme ke ga do Jeydi batte ŋa nan tan tigi ti yaqqe ŋa, a da wara. A da wara. A ga da wara, Allah subhanahu wa ta'ala Annabi ɲimme ɲamari nan tana Jeydi yaxi, nan tana Jeynabu yaxi, Jeydi waranden palle. Yo, ke noqu yani, fo be ga digamen ŋa gan xawa na famundi terinkana. Xisani be ni ga koŋe yera su gare. Annabi ga dangini kota yogo ande, a da Jeynabu. Masala ŋu ɲogoni ye men tamula na kun ko yi me a na ɲi be ganti to an xana maxitu. Sefe ke tiŋe ngiri gelli ngara noqu ke be ko ŋa nda. Zaynabu na faaren bayire me ɲa. Selli Zaynabu do Zaynabu di ma, di fabani, di faban kan, di soroncu ya xenga ya xalle ma Zaynabu da ŋa su gelli gelli alamane Muhammadu wani. Muhammadu maxa yaxi, a xosa yaxindi kome ɲa. Zaynabu xa ga ni dufunŋo ye suya Jeydi ka ke noxo ŋa ken ya Zaydi ke, Zaynabu ke ɲimme. A yaxinna faare ɲaare sa. Mais faaren da ken tu. Nan xoto sere su tana ŋa nanti Zaynabu. A ke dufunŋo ye suyi Zaydi ya, ken ya nanti Zaynabu gella lamane. A yaxinni yaxalle mo ɲa xoyo banŋo ga moxon be. Sere yaxare ɲa xinni kawre mundo, i fabu xorore mundo, i fabu tugunere muɲe. Nan daga yaxindi komen ŋa, faaren da famu, nan xoto sere suya, digame ke la silinga na ko kebe. Xanu ye duran be, digamu ku be ni soro ku gi kono, kunniya, sefe ŋa na wore soro ŋure, i ga na kora famu mina, diga ndambe ke suko. Faaren ŋa Allah ga ta yi fo be mugundi na, a ga mugundi ni soron ŋa ke baane, fo tana fe. Faren men tel Zeydi ka faren na Zeynabu wori moxoy. Wala Zeynabu na ri faren ka wala ken cufe. Mais faren ɲa tu alayhi salatu wassalam na Zeynabu du fumoye kene dota Zeynabu kenga. Sella gam yexi Mamudu ya xawana yexi Mamudu meydi xawara ɲa Qurayshi kan ko no gam xawa yexini. Faren ken xa ke digame. A daga makiɲe ke am ke ko sere da. Nanti Zeynabu yexi mbala ko ke mene. Zeynabu taxu mbala ko ke. Zeydi kanga kenya a yaxi ni ke yimme wala sertana wala sertana. Faren ke ko mo koda. Am ke ko mo sere sula. Parce que ado Zeynabu makera game. Mais haqiqa ɲani haqiqatun ijtimaiya. Allah faren ga tu sallallahu alayhi wa sallam. Ago kura kam. Allah kore kati ke bana tagati anga fo ke be mo kundi. Awa ila akhirih. Soronga simana gona fo tana fo tana suntano ke bana no. Haro kuyi meni no koni nga Soninkara anga daga Soninkara. Yaxarin gebe ya na jikke nga ina ɲexi kawle me go ken kawle me gama mo. Yaxa igu gebe ya na jikke nga an kawle me go ina kinanga igama kinanga. Bana be suga mangara tunanti ke yaxare a jikke ɲiɲa walla ke ma yaxare na tunanti ke igo kunda jikke a ɲamu nini ke a yexi. Har gana ɲi yoku murunde ga maxaɲa, har gana ɲi yoku ga maxaɲa, xasu kunkuntu mena xanga, nanti kati, a ɲamu nina kati a yexi, ama kita walla ka ila akhirihi. Xa kuna fini ya sere ra xira ganti kono parce que i ma ɲa, i ga ma ɲa, sere do sere ma taxi sefe kamma. Sere ra fitina sere ra nga ɲamu lanna kati a yexi ma ɲamu la ma kunduani, ma kunduani. Ila, donc, ɲamure na yere ala bandi. Birembe Zeydi ga da wara. Allah da ɲama. Annabi alayhi salatu wassalam, ala to baka xibare ke Zeydi ga da wara xa kabanenga tabaraka wa ta'ala. Ati annabi na Zeynabu yaxi. A ga ta annabi na Zeynabu yaxi, su'alu yogo yere. Kilinde yogo yere. Mannen cigi Allah subhanahu azza wa jalla ga da ay ɲanxandi na ɲamariyen kin annabiya. Amtana murude. No a ga ta danga فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. Nde yaxi danga. Mamura matate Zeydi hajunga ɲeme Zeynaba ya. Mamura muru. No. Allah tiya فلما قضى زيد منها وطرا، Zeydi hajunga ɲeme yaxare ke, زوجناكها nde yaxi danga. Donc, tirinden taxay, murunden taxay, korosinden taxay, ɲamari ye fe a gari katta annabi alayhi salatu wassalam, fo debarinte ɲamante ɲana a gari katta annabi. Tayib. Noqu be ga kendi ken manne. Ngere noqu kebe nga kore anda mane kat bireno. Fi kebe ga da Zeynabu yaxu fana ke bonondi. Ken pi bana ni tala yaxu fillandin xa bonondi, na sikkandin bonondi, na xatandin bonondi. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Kamanen kentu. Sali Zeynabu ya xenga annabi yayi, alayhi salatu wassalam. Annabi ken xa ga ma ken kafu duma xa konte. Ken ɲa ga da Zeynabu yaxu fanan bonondi, Allah ga ken ɲa tu Zeynabu sondo men noxo ŋa, a wa tu a ga na daga hari yigo tanu, a da yaxi yigo tanu, ken ɲa ko xa bonondi. Annabi ga na toxo i falle ko i ni ken ɲa yi, kuro i ga na yaxi soro na maxati. A di awa i xorondire melle meɲe, i ɲaxe ɲexi. Kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala, a ri a ta danga, فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم. Naam. Kudo, ken ŋa na dangi keta, sere ŋa na, i ga na ad'iya uni mana na sere toxo lo sere toxo, kamma ko ga ntini Zeydi bin Muhammad, a na Muhammadu remme fe. Ken ta ke ɲaxe haramu na maxa. Na seren toxo xoyo ku bange sere be ga na sere xorondi na ko sak.